pasir tempat perburuan kita hari ini. Ini udah spot lama juga bro, lama juga nggak kesini. Kalau hutan Kalimantan sebagian kayak gini bro, sebagiannya pohonnya besar-besar, meteran sebagian. Itu di daerah pedalaman. Tadi 4 kali nembak. Kita cari dulu. 1, 2, 3, 4 bro poin kita. Yuk kita lanjut lagi bro. Bro, kita cari poin dulu bro. Harinya udah sore. Kita cari poin lagi bro. 1, 2, 3, 4 tambah 3, 7 bro. Hari ini kita poin. Mantap bro.